Алло. Қызым қалай? Жақсы ма? Жақсы, әке. Не болды? Жұмысына қалып қойма деп ұят болады. Жоқ, қалмаймын ғой. Уақыт бар. Үлгерем. Не болды? Қызым, айтып жүресің бе? Мексиканың ежелгі тайпасы дейді. Ахирес емес пе? Қалай дейсіз? Мексиканың ежелгі тайпасы дейді. Ахирес емес пе? Ацтектер емес па? Тоқта, ацтектер. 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 Келді, келді, Айнел, енді. Рахмет. Рахмет, жұмыстан кешіп қалма. Алло. Сажаса, Манчестер Сити! Хосе Гвардиола, красавчик! Хосе Гвардиола, Давид Сильва! Не синдерг, синдерго, синдерго! Горба, $1! Ура! Манчестер Сити чемпион! Сол, Ажар, хуанш тхабар мы синдерг, был синдергом. Джинго, джинго, джинго! Джакса! Джакса! Қызым, ана, прошеше үште деген сөзді қалай жазайын айтып бересің бе? Асық ба? Жазыңыз. Ройс. Ройс. Шесть. Шесть. Вие. Вие. Болды. Прошеше үште. Рахмет, жұмысына қалып қойма. Сәлем, Майдана. Қалың қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Ой, менде бәрі жақсы. Сен баяғы жұмысқа кетіп бар жатсың ба? Иә. Yeah. Ажоне, менің саған қатты тілектес екен білесің ғой? Әрине. Мен өзіме не тілесем, саған да соны тілем. Рахмет, сен білем ғой. Бұл Майдана. Ажардың жақын құрбысы және бас кеңесшісі. Анау мынауға илана бермейтін Ажар, осы Айданаға келгенде елгі шақ. Айтпақшы, Айдана тұрмыс құрғалы бұлардың кездесулері сиреген. Негізгі байланыс құралдары осы телефон. Керемет жаңалық дайындық қойдым. Қандай? Қазір тоқтай тұршы. Айта бер, Дана, жүрегім дүрсілдетіп қойдыңыз сеніңіз. Дүрсілдетсін, Айка, дүрсілдесін. Бүгін сондай дүрсілдетін ақ күн. Ол сондай мәдениетті жігіт, сондай мәдениетті. Өткеннен бер сенмен сөйлесе алмай жүр. Тек батпайды. Қойшы, батпайтында не болыпты, қорқыныштың ба сонша? Ажоне, домбырам не дейді, мен не деймін. Ол сондай мәдениетті, бірден бас салып сөйлесе алмай енді. Көптен бері сенмен сөйлесуді армандайды. Жігіт емес, ертегі. Не болды? Тыныштандаш болды. Ажоне, қысқа түсіндің ғой, а? Бүгін кешкі 7-де 21-ші кабинетке барасың, ұялғаныңды қой. Ол сондай мәдениетті жігіт. Қайталап айтқызбаш? Менің сөзім жерге тастамаш, өтінем сенен. Жігіт емес, ертегі. Осыны ұмытпа. Саламатсыз ба? О, сәлем, Жанат. Қалың қалай? Жағдайың қалай? Еші қалай? Не жаңалық болып жатыр? Мамаңа хабарласып тұрасың ба? Оқысының жағдайы қалай екен? Не болды? Сіз кеш. Маған ештеме болған жоқ? Бірдеңе болған сияқты.
суыңызды ауыстыра беріңіз әне. А, ие. Сау болыңыз. Ажардың жүрегі алып жат. Айдан айтқан 21-ші кабинетте мұны аңсаған бақыт күтіп тұрғандай. Көр өйгенді. Ажар қасым қызы, мен сізді келмей қалама деп қорқып едім. Рахмет келгеніңізге. Оқасы жоқ. Мен сізді ойлап жүргеніме көп болды. Өзім сөйлесуге батпадым. Араға адам салғаныма айып етпеңіз. Ажар қасым қызы. Оқасы жоқ. Ол не дегеніңіз? Келіңіз, отырыңыз. Біздің компания MyWay деп аталады. Бұл компания біздің елге келгеніне көп болған жоқ. Содан бер, мұнымен айналысатын адамдардың саны артып келеді. Егер сіз соңыңыздан бір адам тартсаңыз, онда сіздің табысыңыз еселене түседі. Егер екі немесе үш адам тартатын болсаңыз, онда сіздің табысыңыз жаңа деңгейге көтеріледі. Сіз егер өзіңіздің және туысқандарыңыздың табысты, бақуатты өмір сүре